Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qala Allahu ta'ala fi kitabil azim, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiku enrengnge silessureng engka hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkureng marajata lao ri sese raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge to pakkamasena lao ri paridi maneng napada engkasi naparingeng-ringengi Puang Allah Ta'ala kajeta. Makkutoparo napacenning-cenningi atitta. Natopada engkasi napaketotori Puang Allah Ta'ala papole pakkasiwiang subutta secara berjamaah. Makkutoparo paimeng massalawa'ki ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebagai Nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri paridi maneng. Mabagi-bagi nasaba engkata makkaciori Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nasabari nawedding ilolongeng assalamakengnge ri duae wanua, iyanaritu salamaki ri wanua lino, makkutoparo salama toki ri wanua akhirat, insyaallah. Amin. Sitongeng-tongenna sininna tomatoa malebbiku, parellu iparingngerangiki makkeda iyatu sitongeng-tongenna anreta idi rupa tauwe engka tu dua rupa. Yang pertama engka anrena tubue, kemudian yang kedua engka anrena nyawae. Iyaro anrena tubue manessa. Itu kebutuhan kita. Tetapi biasa sininna tomatoa malebbiku, biasa siddimi tuli napanre te, tubunna mi bawang tuli napanre. Akhirna iyanatu biasa tu mita maka kessing sehat tubunna, makanja tubunna, tapi iyako dena makessing anrena iye nyawaewe, biasa sehat tubunna tauwe, na de nulle papole pakkasiwiangnge ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Makanya sininna tomatoa malebbiku, iyana anrena nyawaewe parellu iseimbangkan karena semua masing-masing adalah kebutuhan. Iya, masing-masing adalah kebutuhan. Iyaro anrena nyawae, aga anrena nyawae sininna tomatoa malebbiku, sikkiri paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, sikkiri paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, iyanaro nakkeda ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi, dalam hadis qudsi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iza syakartani, syakartani," yako mingerrangi itu tanda syukur. Ko mingerrang itu tanda syukur. Naseng Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri lalenna Quran malebbi, "Fazkuruni asykurkum wasykuruli wala takfurun." Yako mingerrang, wingerrang toko naseng Puang Allah Ta'ala. Sukkuruku lao ria dan janganlah kufur, naseng Puang Allah Ta'ala. Makanya sininna tomatoa malebbiku, begitu pentingnya iliseri nyawata, iliseri nyawata, ipanre-panre nyawata dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, parellu kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sininna tomatoa malebbiku maneng rangnge sesellekku engka hadir. Sekarang pertanyaannya, magi natu parellu massikkiri ri Puang Allah Ta'ala? Yang pertama denre itu tanda syukur. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siaga eganna pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, iyako de tu maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala, de tu massikkiri-sikkiri ri Puang Allah Ta'ala, tania tongenni patu. Iye, taliwa-liwa tongenni. Iye. Taliwa-liwa tongenni iyako de tu maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala. Berapa kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, itu tidak terhitung jumlahnya. Iya, tidak terhitung jumlahnya. Contoh kecil saja, Pak. Contoh kecil saja, Bu. Iyana bawa wae. Ko tanaiki, Pak, engkaga kira-kira tau macca makkabua wae? Engkaga tau, Bu, macca makkabua wae? Degaga, Pak. Iya. Iyako mabbor megamo. Iyako mabbor megamo, tapi degaga tau macca makkabua iye wae. Dan air ini sininna tama-tama lebbiku kebutuhan semua orang, de natuo tau ko dega iye. Kebutuhan semua orang. Iyako mabbor megamo, itu pu pabbor sininna tama-tama lebbiku, iyako mei ranna-ranna maneng iyaro borre, iyaro borre terbuat dari besi, besi pole tegai. Siaga ganna tau terlibat nappa engka yaseng bor. Iya, bessie pole tega, pole ko tambangnge, natambang tau ero bessie. Siaga ganna tau terlibat okkoro tambangnge. Engka ero bessie pura itambang, yakkabbuai bor, siaga ganna tau terlibat okkoro. Engka iye wae makko dalam kemasan seperti ini, siaga ganna tau terlibat dalam pembuatan plastik ini. Siaga ganna tau terlibat dalam pembuatan plastik ini, pengantarannya dan seperti apa. Sikira-kira sining tama-tama lebbiku, de makkadaka, iyako de tu maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala, de tu sukkuru ri Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa tongenni. Iya. Air yang seperti ini, sining tama-tama lebbiku, yang sederhana seperti ini. Sikira-kira sining tama-tama lebbiku, iyako de naisukkuruki. Engka iye wae okko ri limatta nappa inung makkoe, nappa de tu maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala. Taliwa-liwa tongenni. Makanya sining tama-tama lebbiku, iyako tu minung, aringngerrang-ngerrangi ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Ta'ala polena iye, Puang Allah Ta'ala punna iye. Appermisiki je ri Puang Allah Ta'ala. Iya, itu contoh kecil sining tama-tama lebbiku. Minummi bawang wae, parellu tu mappermisi lao ri punnana. Ya. Makanya sining tama-tama lebbiku. Kemudian yang kedua, magi natu parellu massikkiri ri Puang Allah Ta'ala? Yang pertama tadi, zikir itu tanda syukur. Ya, tanda syukur ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, magi natu parellu massikkiri? Nasaba kita mau bahagia di dunia dan juga bahagia di akhirat. Iya, pada melo manengngi tama suruga. Iya. Iya, ko tanaiki, Bu, melo maneng mokki tama suruga, Bu? Oi, Bu. Melo maneng mokki tama suruga? Biasa ki maggosip? Wah. Makanya sining tama-tama lebbiku, ya. Pada melo manengngi tama suruga. Makanya kita perlu berzikir. Nah. Nah, iyaro lalengnge tama suruga sining tama-tama lebbiku. Maega. Iya, termasuk salah satunya ini zikir. Cara masuk surga, makkeda anre gurutta atau panrita, sikira-kira dalam garis besar itu engka dua rupa. Yang pertama ini itu amalia, melalui jalan amalia. Kemudian yang kedua, melalui jalan ilmiah. Jalan amalia, sining tama-tama lebbiku, inilah salah satunya adalah zikir. Kemudian jalan ilmiah, pada-pada makko itu mappengajian makko he, maringkalinga-linga makko, dalam mana tama suruga iya, Pak. Bettuanna tudangi okko pahangnge, mapahang pa tauwe. Iya, iya. Jadi itu tadi jalan amalianya salah satunya adalah dengan jalan berzikir kepada Allah, maringngerrang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya sining tama-tama lebbiku, iyanaro narekko tuli maringngerrammi atie ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah napancajiki tu Puang Allah Ta'ala matu cappa'na di akhir kehidupan kita menjadi husnul khatimah. Iya, iko tuli maringngerrammuki ri Puang Allah Ta'ala. Dan itulah penentu. Iya, itulah penentu di akhir hayat kita itu, itulah penentu sesungguhnya. Iya, iya tu makkokkoe, Pak, de topa gaga to jaming alena makkokkoe. Iya, de gaga jaming alena makkokkoe. Iya, de naweddikki yangga alewe makanja aleta makkokkoe na iya tau laingnge. De nawedding, nasaba magai orang baik sekarang bisa menjadi buruk. Iya. Orang buruk sekarang, orang jahat sekarang, tau majae makkokkoe, bisa saja Allah Subhanahu wa Ta'ala malengi hidayah, malengi petunjuk, na berubah mancaji makessing. Iya, jadi de nagaga caui kalau ini, aga senna, ipattungkaki ero atie, paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi tuli makessing ampe kedoe, tuli makessing paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, di akhir hayat kita itu, kita dalam keadaan husnul khatimah. Dan inilah sining tama-tama lebbiku, kita perlu banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini kebutuhan semua orang. De nakkeda pajaba, Bu, de nakkeda tau sogi, de nakkeda tau peddi. Yang penting ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, parellu napaddibola iye sikkiri'e ri Puang Allah Ta'ala. Dan orang yang sukses hidupnya sesungguhnya, Pak, pada hakikinya, orang yang sukses hidupnya bukanlah orang yang banyak uangnya, tania tau mega duina tu yaseng sukses. Yang sukses hidupnya adalah orang yang berhasil mencapai derajat husnul khotimah. Iya, namo mega duita, yako de majai paccappuretta, itu bukan sukses dunia. Iya, orang yang sukses adalah orang yang sukses mencapai derajat husnul khatimah. Makanya sining tama-tama lebbiku, sikira-kira, pada kesempatan hari ini engka tellu ala melo palettukangngi, sarekkoammengngi talatiwi iye tellu ala e, sarekkoammengngi kita berhasil mendapatkan predikat husnul khatimah. Iya, iyana tellu ala sining tama-tama lebbiku e, sikira-kira de namarigaga mega amalatta, mega puasata, mega sampajang sunnata, mega passidekkata, mega sekke'ta, tapi talati laloi tellue ala e. Pa iyami tellue ala ipake, yako meloni irapi iyaro yasengnge esso paccappuretta. Iya, iyami tellue ala. Yang pertama, iyanaritu lillata. Kemudian yang kedua, iyanaritu atitta. Kemudian yang ketiga, nappase'ta. Iya, iya tellue. Namo mega dui, degaga waramparang, engka jabatan, degaga jabatan, iyami tellue napake tauwe dalam, yako meloi narapi esso paccappurenna. Yang pertama itu adalah lisan, lisan kita. Iya talati. Makkedai le malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau ada-ada paccappurenna la ilaha illallah dakhalal jannah. Tamai ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya sining tama-tama lebbiku mappammula makkokkoe, talati memanni iyaro lillae. Puadai la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iya. Dan ini sining tama-tama lebbiku bukan barang murahan. Iya, kakama tau makkada, aja narettu massumpajang. Iya, melopi mate naipau iyaro la ilaha illallah. Wah, de nakkoro. Iya. Makkada le malebbina Nabitta, iyaro kebiasaan kita itu akan mengikut pada saat kita mati. Agi-agi biasa iyaro mati, iyako tu melo mati. Iya. Jadi, parellu pembiasaan sining tama-tama lebbiku. La ilaha illallah. Iya. Makanya sining tama-tama lebbiku, de naweddikki. Iya. Pabbiasa engka tau nacacca tu sikkiri la ilaha illallah. La ilaha illallah. De nawedding. Iya. Bahkan onro nacaccana sampai membid'ahkan ini zikir la ilaha illallah. De. Makanya sining tama-tama lebbiku ini, la ilaha illallah, parellu ipamega-megai baca. Iya. Kemudian sining tama-tama lebbiku maneng rangnge sesella ke hadir, makkedai Puang Allah Ta'ala na Korang malebbina, "Wazkur rabbaka binafsik." Ingerrangi Puangnge, ingerrangi Puatta. Aga senna? Pada napas kita dalam hati kita. Ingerrangi Puangnge ilalenna atitta. Iyatonaro napaggurung anre gurutta atau panrita, makkeda berzikir dalam hati. Di samping berzikir secara lisan, itu juga berzikir dalam hati. Nasaba magi, engka nangka siddi wettu matu, Pak, de nanulle lilai mappau. Iya, de nulle lilai mappau. Engka nangka siddi wettu. Iyana malasa na tau namo depa name mate, malasa mi bawang te nakenna setaro. Mallokko lillana de nulle mappuada, de nanulle puada la ilaha illallah. Iya ko ilati-lati mi iya atie dengan menyebut ismi zat, asenna Puang Allah Ta'ala, sikira-kira makessingi latihangnge, malomo to ipau iro laleng ati. Allah, Allah, Allah. Iya, de namariga tatappu-tappu ro asenna Puang Allah Ta'ala. Tappu-tappu asenna Puang Allah Ta'ala pa laleng ati. Allah, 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 Allah. Iya. Setiap detak detik jantung kita, makessing pattungkareng iro passarekkuammeng itu maringerang ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Dan pastinya, iya ko iyana ilalengnge atie, mompo asenna Puang Allah Ta'ala, napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole ri anu de namakessing. Napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole ri anu de napurioi Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka mie menempel ini dalam hati kita. Iya. Cuma marejjimmi tu iponro asenna Puang Allah Ta'ala ilalenna atitta, iya ko engka mopi ero agaga ri saliwennae Puang Allah Ta'ala, maddibore ilalenna atitta. Makanya, makkedai tu pasenna tau panritata, makkedai pasenna tau panritata, iyaro agaga ri saliwennae Puang Allah Ta'ala aja tapattamai laleng atitta, tapi cukup dalam genggaman. Okkona limatta takemmo. Iya, iya waramparatta, Bu. Aja natapattamai koe. Okkona limatta tapakemmo. Iya. Makanya mako mi alappasako koi, Pak. Ipakkomi bawang. Iya. Uppanna tapattamai laleng atitta. Ri saliwennae Puang Allah Ta'ala, marajjinni massue. Iya, marajjing massue. Iya. Makanya saya tama-tama lebih kadang cukup dalam genggaman. Selain Allah, waramparatta, keluargata, cukup dalam genggaman. Engka nengka siddi wettu matu nasaba sitonga-tonganna, Pak. Iya tu agaga tu yasengnge tu yappunna-punnai, anunna maneng Puang Allah Ta'ala, gaga inreng pole ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Na iya ko gaga inreng, engka nengka siddi wettu matu, naipalisu ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Engka nengka siddi wettu matu, naipalisu ri Puang Allah Ta'ala. Iya, pada idi, iya ko engka tau minreng idi. Okoi, aga senna? Engka to harapatta kada napalisui matu, ta idi minreng okko toi, mentukki palisui ro gaga inrengnge. Makkoto ri Puang Allah Ta'ala. Iya, jadi semua selain Allah itu disimpan dalam genggaman, cukuplah Allah tapattama ku dalam atitta. Allah, Allah, Allah. Makanya saya tama-tama lebih ku setiap detak detik jantung kita taliseriwi Puang Allah Ta'ala. Iya. Kemudian ada kalanya hati tidak mampu, yang perlu dilatih yang ketiga, maka den gurutta atau panrita iyanaritu napas kita. Assu muttamana nappasetta. Iya, iyana assu muttamana nappasetta parellu to ilati, diseri sikiri. Iya. Iya tu makanya taliseri sikiri, huwallah, huwallah, huwallah. Huwallah, huwallah. Makanya sini tama-tama lebih kumaneng, iya, iyana assu muttamana nappasa itu dimallalas tu situ manna. Iya, mappamulaki ilalenna babuanna indota. Lettu makkokkoewe. Iya. Itu paga kapang ko tau pura leppa makkinyawe. Iya. Namo matinroki. Iya, namo matinroki, Pak. Namo matinroki, Bu. Tuli mallalang tu, iya. Ina tu nakkeda anre guru to panrita, iya tu sitonga-tonganna idi pada engkaki ri lalenna allalengengnge. Tuli mallalengngi esso, tania ajeta mallaleng. Tania ajeta mallaleng, tapi iya assu muttamana nappasetta tuli mallaleng assuani. Iya. Maderri tu makkeda toi gratis. Ah, itu tidak gratis, Pak. Pada hakikinya itu tidak gratis. Iya, dari nabanding-banding kata bernapas itu gratis. Dari tidak. Tidak gratis. Parellu paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Aja tangga gratis. Ini bukan barang murahan mau digratiskan. Iya. Sikira-kira saya tambah-tambah lebih. Setiap keluar masuknya napas kita, aringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Allah, Allah. Iya. Makanya saya tambah-tambah lebihku, ya ko iya na denre tellue ala ipake maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, sikira-kira narapi esso paccappuretta, sakaratul maut kita, manyameng ipau iyaro, Pak. La ilaha illallah. Iya, de nullei lillata mabbicarae. Engka atitta. Makkutoparo pemeng engka assu muttamana nappasetta. Iyanaro yaseng orang yang husnul khatimah. Iya. Makanya sining tama-tama lebbi kumaneng rangnge sesellekko engka hadir, iya ko de nairulle pake iye sikkiri'e setiap saat, setiap waktu, aja tona. Cukup dilatih sining tama-tama lebbiku pada waktu-waktu tertentu. Iya, ko de nairulle, de gaga pada piratta. Aja na yolo, iya ko de pa nairulle patattu. Cukup dilatih dalam waktu-waktu tertentu. Tega wettunna paling makessing ilati alewe untuk pakai sikkiri e sining tama-tama lebbiku maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, makkedai ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroi massilessurengngi amatengengnge. Jaji, okkoi wettu melota matinro, parellu ipake sikkiri. Iyatu, iyako makkedai te massilessureng, Pak, me pada. Iya, melo pada. Iya, tinroi na amatengengnge me sisa pada, me pada. Iyako makkedai te massilessureng. Iya. Makanya sining tama-tama lebbiku napasang itu gurutta makkeda, "Iyako tu me matinro aja je tu matinro bawang." Aja tu matinro bawang. Tega yaseng matinro bawang? Iya nalliu lanya toni paringerranna. Iya, monri pi napasessa, mimpi buruk dan sebagainya, terlambat bangun dan sebagainya. Iya, pengaruh setan. Iya. Makanya iyako tu me matinro sining tama-tama lebbiku, aja ta matinro bawang, tapakessi-kessingi pangattata. Iya. Tega yaseng de na matinro bawang, iyako parellu ko tu me matinro, loki jolo je majjenne. Iya. Loki jolo majjenne, iko tu me matinro. Pada sisa ko tu melo mate. Iya, iyanaro sininna tama-tama lebbiku, kanre gurutta yaseng Imam Al-Ghazali. Ulama tasawuf, ahli zikir. Iya, biasa ni kapang tangkalinga sejarah iyaro pangulutta Imam Al-Ghazali, wettunna melo mate, alena sendiri lao melli kaci, Bu. Iya. Alena sendiri, tau kasina paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Alena sendiri lao melli kaci. Iya, pura majjenne, pura massumpajang subuh, pura massumpajang subuh, nahalai kacina. Napake, alena sendiri pakei. Iya, nappa napasanga lao ri keluargana, makkeda pakessinga sisumpungeng muingerrang Puang Allah Ta'ala. Iya. Iya, to makessing paringerranna, Bu, melo mate. Iya, iyanatu biasa mangkalinga karebaki, makkeda, iya tu biasa tomatoakku, iya, biasa engka tomakkoro, iya biasa tomatoakku, atau engka koro nisseng essona melo mate. Iya, de nakkeda nisseng essona melo mate, makessing paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Iya, de nissengi tau essona melona, makessingmi paringerranna ri Puang Allah Ta'ala. Makessing sikkiri'na ri Puang Allah Ta'ala. Makessing batena passadia alena ri tujunna matengengnge. Iya, makkotoniro sining tama-tama lebbiku, iya. Iya, iyako tu melo matinro, sikira-kira pakessingi pangattata, jenneki je jolo. Iya, pakessingi jolo jenne. Iyako tu lao ri aliuratta, aja je jolo tappa taliu. Usahaka, Bu, tappa tamma jolo korangnge. Iya. Patamma yo, ka de natu tu matinro, Ustaz, ko itu korangnge mi patamma. Tania makkoro. Eko carani patamma korangnge, Bu? Cukup membaca Qul huwallahu ahad wekka tellu, Qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, Qul a'udzu birabbin nas wekka tellu. Pada-pada itu ke patamma korangnge. Iya. Dan itu amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya pangulutta Aisyah radhiyallahu anha di umur-umur Nabi sallallahu alaihi wasallam, macoa-coana Nabi sallallahu alaihi wasallam, de namatinro ale malebbina Nabitta ko de napura nabaca iye. Iye, de na, iye, ko lao liuranna Nabitta, tuli nabaca iye, Qul huwallahu ahad wekka tellu, Qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, Qul a'udzu birabbin nas wekka tellu, nappa nawarrungeng ri limanna, nappa nasalipuri, mappammula cappa ulo lettu cappa kaje. Baca-baca pallinrung iye, Pak. Mallinrung pole tega, mallinrung pole ri pengarujana setangnge. Patasekkammai setangnge ko tu matinro, nappa tu penne makessing tama pengaruhiki. Pak, iya tu yuwaswisu fi sudurin nas, iya tu setang tammamukka, okkoi memang itu komoro'na, okkoi atitta iya napalenna. Iya tu komoro'na itu setang tammamukka, okko atitta iye. Napalennai. Uppanna-uppanna tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala, madde iya tu. Uppanna-uppanna tu takalupa ri Puang Allah Ta'ala, takko namma iya tu atitta naccule-cule agi-agi mi nagoreng. Iya, melo itu rusi elona. Iya, iko takalupaki ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya parelluki baca, anu, pallinrung. Mallinrung ri Puang Allah Ta'ala dengan membaca tadi tiga surah ini. Iya. Cuma makkedami tu Puang Allah Ta'ala, "Minal jinnati wan nas." Iya tu yasengnge setang tu engka dua rupa. Engka setang tanrita, engka tu yaseng setang mallino. Makkedai anre gurutta tau panritae, masakkammai marejji yolo yasengnge setang tanrita, liwe' parejjinna yolo yasengnge setang mallino. Iya tu setang tanrita iya ko ibacanni suratul Fatihah wedding mo jaji lari. Iya setang mallino namo tappa tammaka kora de to nalari ko tu. Engka tarru tu. Makanya saya tama-tama lebih ku allinrungi ri Puang Allah Ta'ala. Pada waktu kita mau tidur. Pura sibaca iyaro saya tama-tama lebbiku, qul huwallahu ahad wekka tellu, qul a'udzu birabbil falaq wekka tellu, qul a'udzu birabbin nas wekka tellu. Kemudian sining tama-tama lebbiku, de namarigaga tabaca ero, "Bismikallahumma ahya," baca-bacata. "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Padahal nabacai anakta. Na TK-ta, na SD-ta. Tapi makkoro denre, laing itu setanna nanae, laing setanna tau matoae. Makanya aja tapada-padai bacata. Pamega-mega bacata di tau matoae. Iya, paling itu. "Bismikallahumma ahya wa bismika amut." Iya. Pura siro side tama-tama lebbiku. Ibaca ero "Bismikallahumma ahya wa bismika amutu." Sikira-kira kessinna, Pak. Makessi ko tu memang tinro, tillo dodongengi tau matotta. Ingerang-ngerangi tau matotta, tillo dodongengi. Baik tau matotta i matewe maupun yang masih hidup, patapassalama kasi tau matotta pang. Ingerang-ngerang. Itu bakti kita kepada orang tua kita yang sudah meninggal, Pak. Iya. Dengan doa-doa kita kepada orang tua kita, we, degaga makkopa, cuman degaga tau matokku. De wita kasi deceng, Puang, makko, cuman degaga tau matokku. De wissangi jae siba decengnge, Puang, cobana tania tau matokku, Pak. De wissa mabbicara, cobana tania tau matokku, Pak Guru kami. De wissa jokkai, Puang, wettu biccuku, Puang. Tau matokku, Pak Guru, ka jokka, Puang. Tingerang-ngerang tau matotta, tillo dongengi adecengenna. Iya, baik dunia maupun akhirat. Iya. Termasuk sini tama-tama lebbiku ilo dong bali bola. Iya. Tilo dong bali bolata. Iya. Ingerang-ngerang bali bolata. Makanya sini tama-tama lebbiku, ade nagaga cau kanja itu sini tama-tama lebbiku, ilo dong bali bola. Dan itu, makanya Nabitta ko melo tauwe bahagia, salah satunya yang harus dimiliki wal jarus salih. Tega yaseng wal jarus salih, tetangga yang saleh. Iya, tetangga yang saleh. Tega yaseng saleh, minimal selalu mendoakan tetangganya yang lain. Iyana tu ampai makkeda pasenna anre gurutta tau panrita, Bu. Iya ko tu melo mabbola, aja mona solina jolo tanae, tapi kiriki. Aja nakkeda ko jalan poros, yoko makanja yo istana, makanja anronna. Iya ko tu melo mabbola, aja jolo nero tetangga. Tega pada jolo itangnga, makanya anre gurutta tau panrita. Titai makkeda niga melo tewa mabbali bola. Iyaro tangnganaro. Iya ko meloki mappatatto bola, titai makkeda niga melo yewa mabbali bola. Iya ko tau magala sisala lesse-lesseni mo sempo-sempo tania aja natalliwi. Iya. Iya tu. Tilodongi bali bolata. Kemudian sini tama-tama lebbiku pura ilodong bali, aja tallupai silessuretta. Iya, tilodong matui. Decenna silessuretta. Puang, tawerengi deceng kasi silessurekku, dekku he, adikku he, saudara-saudara kita. Iya, namoje tu inawa dena ilodong secara langsung, Pak, inawa-nawaimi bawang. Mancaji parilodong iya tu. Inawa-nawai, Puang, tawerengi deceng silessurekku, tawerengi. Iya, pangka toje tau, maka kewe, maka je silessurenna yewa sisala. Iya, makanya silessureng yewa sisala, Pak. Silessureng yewa sisala, Bu. Engka gauka, Bu? Deto gaga. Alhamdulillah, deto gaga ko Rappang. Makanya saya tahu-tahu lebih ku aja, paringerrang, termasuk diri saya pribadi. Keluarga-keluarga saya sekira-kira sitahun-tahun aja. Ingarang-ngarangi, detta je itu taranaki waktu tabiccu e. Detta taranaki waktu tabiccu, engka masalah te di dengnge, adita baliki je itu waktu tabiccu biasa rumah ro. Maga iye masih salah, makanya si tama-tama labbiku, tillau dong silessuretta, iya ko tu melo matinro. Iya. Kemudian si tama-tama labbiku pura denre ilodongeng maneng iro to mareppeta ro, tuliuna. Koniro naipake na denre iye sikiri e, talalangi ni la ilaha illallah. La ilaha illallah. Iyako marajing-rajing iyaro makkada bani Allah, Allah, Allah. Idi mani baca iyaro, aja na tabilangi makkada siaga egana. Iya, aja na tabilang kada siaga egana. Yang jelasnya itu pengantar tidur kita. Itu pengantar tidur kita lettu sini tama-tama, lettu lenya paringeratta tuli tabaca iyaro. Iyanaro yaseng ilatini denre iyaro, tapi aja mo taladde'i. Iya, pa naganggu sia tu bali bola. Kada aga manajer matale legi aja ro tau koro. Aja taladde'i, cukup kita mendengar. Namo sideppe tamatinro aja tu taparingkalingai. Iya, aja taparingkalingai, naganggui tau e. Iya. Makanya saya tama-tama labbiku, cukup kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, ko tu melo matinro. Itu melatih lisan kita. Itu melatih lisan, termasuk hati kita, kemudian napas kita. Makanya saya tama-tama labbiku maneng rangnge sesellakku ke hadir, narimakkonro sikira-kira pada laoni mai. Sikira-kira tuli maringerrang, massikkiri ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala itu tanda syukur, iya ko takkalupaki ri Puang Allah Ta'ala itu tanda kufur. Makanya siaga egana pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, termasuk contoh kecil air saja tadi yang saya berikan sebagai contoh, tanniana patu pappenyamenna Puang Allah, apalagi pappenyameng lain-laingnge. Usahakan senantiasa kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wa la tawalla salihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.